Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana, sei hei Ravguangc tuang gaychamv meic guayna kabam tabui tabui tuang bam khou bam sini, king tuang chamv dat khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Asei ai rana bammei hei hei the, ai ra thay the, mi ra bam tuang ra mak ge. Nzianmei nunc guay, kummei tiki alungning khou sei hei mi tana bammei tabui cho twmei ganv khou, Ravguangc tuang gaychamv hei thu aniu dinc nina bam nina khwan de. Kumna sei alungning khou tina ningtow kaluai datmei ruina, asei hei aniu towna nunc, aniu swanrei panrian, ramhmei thei aniu nzianmei ringluai swmei, asei kabam baih baih thangc, sikalan khou city town khou tana bammei azuh nai e. Tazuang taziumei ra khou, katuang ravkai ni mak, Sunday khou na thu ai ni Ravguangc tuang lan kinglou ni ki tw bammei nunc guay ni mpeyna sei comment ti guangna bam e. Sei hei ai mall khou tana bammei, tabui tuang company khou tana bammei, ravkai ta nang mak khe tiki mi tuang pary kinglouna akhang mpeyna gay the twna laatowmei comment azuh guang bam e. Hei na ram thou kummei sei hei kapangc kazangc ta lana ramhmei thei ngin chaga tana bammei, ramhmei thei numbangc khou ngana ta bammei, ravkai thu guang tow ngam mak kha tiki Ravguangc tuang lan kingtowlou ni tw bammei nunc guay khang mi hei ni sei kadaw chamei e na ai tii bam tuang e. Asei mi rana bammei agang khang ramh mak ge, ramhbaihmei tuang purpose khang ramh mak ge. Meic guayna ningnaklou puriu mi agang khang ramhmei ai sa thay the, swan thay the. Meic rammei sw bam tiki ai sw bam tu ramh mak ge. Kummei ti mi tuang Ravguangc tuang lat hei kandih kabam khou thuy ni khou chulou lana katina sini gangmei laatow kandiu khang asei ai sana bammei tuang e. Kummei zaeng khou asei ai meic guayna khou salou nimei tuang latdyn di thu, Cedar of Lebanon twna sa e. Lebanon tuang cedar bang tuang panty khou rui aniu khang tabui tuang para laatow nuh cho twmei tuang lam khou meic guayna kathay nchamlou khou na ning e. Grow like cedar twna sa e. Cedar bang kumna nang sang thau dai thau tho. Kumna mi tuang Bible khou zauhmei ganv khou cedar bang ta mpeyna mention swlou e. Kumna sei hei David ruina, ramhmei thei Psalmist rui ni, kalumlu 92 tuang 12 khou zauc e thei, Lebanon tuang bang ta mpeyna kha kamei rui sa kidaloumei tuang nai e. Takumhmei maansei ruina Lebanon tuang cedar kum puni twna salou pu cho? Tabui zaeng khou rui cedar bang ta salou bam tuang cho? Ravchaptatmei maansei tei Lebanon tuang cedar bang kum kasei kabuan gay thau puni e. Kamei rui kum sa e, latpy kahow khou tei aniu pak key e thei, kau liangmeipu Ravguangc ta aniu thuancna bam khang nai e twna hylou rey e. Alim rui, nra rui, ramhmei thei tabui tuang instrument ruina aniu Ravguangc ta thuancna bam khang nai e. Lauthuan tingzin kaganv kathuicna khou kata thuanc bam khang nai e. Ravguangc e thuanc riu rapmeipu ding e twna David rui reyliangmei khou hylou e. Mi khou tabui zaeng ka thuanc khang kage nai e sa tuang. Kalam thu twna kabangc khou ti hylou e. Nchumhmei latzan swmeipu e twna sa e Ravguangc thu. Kalingmei nchumhmei latzan tanmeipu e. Kamei rui kum hylou e. Meicsimei nunc hei pu buan kum kaluap bam sini, pu buan kumna gou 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 gouna sang thau dai thau kabuan gay bam sini twna sa e. Simei tanmei nunc tei kaniw ta tei swmut nuangc kan ni de. Sei ravchaptat makmei Ravguangc ta thay makmei thu kaniw hei gaymei tuang panty khei le kha kumna sei lungcthauna bam puni. Kummei tiki kaniw tei asanna khou mut kan ni de. Tiki ta kabangc khou pak key e thei, verse 14, 12, 13, 14 pak key e thei, tiki twna sa e David rui, tiki ravchaptatmei nunc thu tadanv bang kum, hei tang khou rui Lebanon tuang cedar bang kum kasai kabuan gay thau puni e. Verse 12 khou. Kum zaeng khou sei hei David ruina saloumei tuang lat bangc khou sei aniu, grow like cedar of Lebanon. Lebanon tuang cedar kumna nang ni, nang sai nang buan gay thau tho. Tabui sw khang, ramhmei thau ruina Lebanon tuang cedar kumna sang thau dai thau puni bo. Aniu mata kazauc khou tu tuang e. Tabui zaeng ruina aniu Bible khou hei cedar bang ta rana sa nga chaplou bam tuang na, ravchaptatmei tana, ravchaptatmei ramhmei thei bumaengh tuang panty khou cedar bang tei tukumna sa kida bam tuang cho na ai zauc bi ganv khou, cedar bang hei kakhou katuang character bai tap tapmei, thingbang baibaihmei khang suang, thingbang baibaihmei rui makmei tuang character tei kakhou nai twna Bible khou hei Cedar of Lebanon, Lebanon tuang cedar bang tarana Bible khou aniu how e ti tuang e. Cedar tw bammei hei Hebrew laa khou, Greek laa khou zauc e tei kazanc bai bai na nai e. Cedar ti hei Hebrew laa khou thu erech twna sa e, erech. Ramhmei thei Greek laa khou ruina kidros. Kumna Latinmei laa khou ruina cedros. Aniu sei Caesar, Caesar sa bammei hei Latinmei tuang lat khou rui latpatna piu bammei tuang lat tei aniu piu bam gay twna khwan e ni kum chaklou e. Kumna Bible khou patloumei hei Caesar lam khou mpeyna aniu how puni. Ezekiel 31 tuang 3 khou ruina 5 tini pa kei thei ni aniu Caesar bang lam khou hi chuyna hyloumei nai puni. Caesar bang hei kummei kum puni hei tei e. Caesar bang tuang lam khou describe mpeyna swn thatloumei ni how puni. Kummei tei hei guay tei aniu pa bam lak khe, kummei tiki sei hei Cedar of Lebanon, Lebanon tuang cedar kata kum si tina cho twmei aniu duina zauclou khou tw tuang e. Cedar bang hei long branch, kachi kachang hei mpeyna sang dai e, sang e twna sa e. Kumna kachi baanc patmei hei mpeyna kha baanc pat du e. Sam 80 tuang 10 khou pak kei the. Aniu how puni. Tang khou taw tuang aniu tuang text, Sam 92 tuang 12 khou zauc tei how pun the. Kumna kamei ruina cedar bang tuang si baanc patmei tuang lim khou tei 5000, maansei ganv 5000 hei dungc nuhmei tuang si chang cedar bang ruina baanc pat re twna sa e. Mi unique characteristic of Cedar of Lebanon. Mi hei aniu meic gayna how e ti tuang e. Kumna mi bam khou tei ganv 5000 dungc nan thak lana, zaeng swna laatow nuhmei tuang cedar bang lim bang khou tei nai e twna sa e. Hei tang khou rui kaneimei khou rui katuang character bailat latmei kiu, sweet fragrance. Kakhou hei karim nam gaymei tuang cedar bang khou nai e twna sa e. Aniu khou sa e then taw hei, aniu khou ni karim nam gaymei mpey nai, gang thing hei ni karim nam gay de, nchuang ni karim nai de, gum hei ni karim nai de, karim bai bai e. Gousiang thing tw ni sa aniu thu karim mpeyna bai baihmei nai e. Mi tei kumna cedar bang hei ni karim nam gaymei kakhou patmei tuang thing bang akhat re twna sa e. Hosea 14 tuang 6 khou zauc e thei mi tei aniu how puni. Hei tang khou rui durable, kamei hei tingsia liangmei tuang thing akhat the twna sa e. Aniu khou taw sa e thei, gang thing, aniu thu gang thing twna sa e. Mi hei apouc, apu ta puanmei pouc rui lingloumei tei ntaw hei 100 years hian the, 160, 70 years tang bam khwan the. Kalungc khou siap pat the ring ri ri bam pun di e kaku tei. Mi tei kumna cedar hei ni tingsianmei tuang, ram mak, ram zat makmei tuang, tingkum phay phay ding bam nuhmei tuang thing bang khat re twna sa e. Kum twna mi tuang cedar bang hei aniu ruina ceiling khang kasiam e. First King khou tei zauc tei how puni, 6 tuang 9 khou, 7 le 2. Hei tang khou carved images, ravmaengc kummei ram the aniu decoration piece bammei tabui tuang bam ni mi kasiam khang hei cedar bang hei mpeyna piu e twna sa e. Kumna mi tuang cedar bang hei Palestine khou hei nai gay e. Kummei tiki Palestine bam sini kadai swna Lebanon khou hei cedar bang hei mpeyna nai e twna sa e. Kumna Ravguangc ruina suaihiamloumei tuang bang khou tei aniu zauc kei e thei, Israelmei nunc hei nangniw cedar bang kumna gay thau puni. Kumna nang Lebanon khou hei nang Ravguangc tuang suaihiam zauzian tiilouna nang khang mi tuang cedar bang ruina the glory of Lebanon, Lebanon tuang hym swna nangniw lungc puni de twna hyloumei tei how e. Isaiah 35 tuang 2 khou zauc e thei, hei tang khou 60 tuang 13 khou tei ni aniu how puni de. Kumna mi tuang cedar bang hei Turmei guangc Hiram twmei kawmeipu ruina Solomon khang cedar thing hei ravkai taanv khang, guangc kai taanv khang Lebanon khou rui kamei supply sw e twna sa e. Mi tei First Samuel, Second Samuel 5 tuang 11 khou how puni, Reymei Guangc 5 tuang 6 khou zauc tei how puni. Kumna cedar bang hei, cedar thing hei Jerusalem tuang ravkai kasiamh liang kanei datmei khou tei ni Zerubbabel ruina piu kamei how e twna sa e. Kum twna cedar bang hei meic guayna rui zaucmei ganv khou mi hei mpeyna kha gaymei, gaymei, gangmei, kungmei tuang puat kasiamhmei tuang bam khou ni mi hei cedar bang hei piu e twna sa e. Padeihmei khou cedar bang hei feet 150 kauh e, kadai hei feet 30 dai e twna sa e. Mpeyna kha unique swmei tuang character naimei khat e. Kum twna kala sa kamei kum kachi kachang ni gay e, sang e, dai e, kalim bang khou tei guang la meic guayna zaeng tha gay. Cedar bang ram gay kiu. Charukmei khou ruina cedar bang hei OT ganv khou zauc e thei, mphuammei ta swn thanmei tuang puat khang cedar hei ni mpeyna piu e twna kum sa e. Kumna Leviticus 14 tuang 4 khou zauc e thei mi tei how puni. Cedar thing hei OT ganv khou swn thanmei tuang puat khang swna piu e twna samei kiu. Maansei ganv khat rui nang nuhmei gi ravpuat, aniu sa tei leprosy sa khang the. Nawna gay dat ri thei, amu dang khou phungc guang ni nai. Kumna amu rui rang pang thangc, gate pang thangc nduang pat lana, gaymei ni, simei tei ni zauc lana, gay dat the ni, gay dat mak hei ni twmei tei kamei zauc puni. Simei tei zaucna gay the tw e thei, nthanmei nruayna ring, nthanmei nruayna ringmei kanei, nruay kanei sin puni. Mi tang khou rui cedar thing asa, cedar thing hei ni cleansing, sw nthanmei tuang ravpuat, laina laichat sw nthanmei ganv khou mi hei piu e twna sa e. Cedar thing asak sin la puni, hei tang khou rui na lang riang hangmei akhatni sw nthanmei hyssop phungc guang khang sa puni e. Mi guay tei rui zei kuak khou tei ntinna sw nthan puni. Ceremonial tuang cleansing ramei thei aniu Israelmei nunc guay rui na swmei nuhmei gi tuang ravpuat hei sw nuh nau nianna guangmei maansei ta tei gay ni si ni zauc lana gay dat the tw kan ni thei, final swna kati gay datmeipu ding the twna sw nthanmei khou tei cedar tuang thing hei ni kazauh e twna sa e. Mpeyna katuang significant nai e nzianmei nunc guay. Chaneimei khou rui na cedar tuang thing hei katuang oil, katuang thau hei pat e twna sa e. The oil of cedar was used as a preservative. Preservative samei rang khat tuang nrum mak khang, kasi mak khang, asei aniu pu nap ganv khou puni, ramei tei tuzangmei tuang puak khou ni, lou sang nuh khang preservative aniu loumei sa tuang e, rumh kei mak khang, si makna gay tan tan kaniw khang. Mi kumhmei khou tei ne cedar tuang thau hei piu e twna sa e. Sam kalum lu phay khatna padeih tuang ruhna charuk khou zauc tei how puni. Katuang significance ramei tei katuang characteristic, bai tap tapmei tuang kheiliak naimei kiu mi how e, chaneimei khou. Tachatmei khou rui na cedar bang hei kamaan mpeyna zangc kei duhmei tuang cedar bang e twna sa e, thing bang akhat e twna sa e. Kum tina Ravguangc rui Israelmei nunc nangniw alatdanv piuna bammei thei, nang ai samei lungc khou lungcna bammei thei, kamei kum sa e, nangniw hei tingkauh thangc rui na zikdui nthan thiak the gaymei keymei kum puni the, nangniw tei lily mun puang kumcna puang puni the, hei tang khou rui na nangniw maan tei Lebanon khou nai bammei tuang cedar bang kum kamaan zangc thukna nang zangc kei puni e. Ravchaptatmei Ravguangc khou bammei, Rav ta thaymei nunc guay tei cedar bang kum kamaan zangc kei duna lungc puni e twna Bible khou mi hyloumei hei aniu how e. Mi tuang katuang kheiliak bai lat latmei thing bang baihmei guay khang suang cedar bang khou nai kan baihmei ni nai bam khwan de. Tiki mi tachat hei atuang study khou ai rui phu paloumei tuang e, Cedar of Lebanon. Aniu hei ni sei hei mi tuang thing bang kumcna, meic rammei khou makmei tuang kheiliak gun gaymei tei bai tap tap aniu ni naimei nunc sw khou tw tuang the nzianmei nunc guay. Sam taw aniu tuang text khou tei 92 tuang 14 khou pa kei the kum hy da de kamei rui na, cedar bang hei bang pei kei pwkhou nganvna kathay nthai puni e twna sa e. Bang pei sam ta kabang tei tingkum gay sina tingkum phay daw tangc bam sini kathay tei kamei gayna nthai pun de twna sa e. Khatni kabou daina ndiak tan tan bam puni e. Cedar bang ram gay, cedar bang ti hei sa thualoumei, sa karuhloumei hei, cedar bang hei unique characteristic, kakhou bai lat latmei tuang gun kheiliak akhat nai twmei sa bam tuang e, tuang e. Kum twna Jeremia rui ni salou e Israelmei nunc guay khou. Jeremia ruhna chanei tuang chanei khou zauc e thei, ringhpouc khou lwmloupuimei akhatni kakhou rigunmei naipuimei tei sangaymei e twna sa e. Verse 8 khou zauc e thei, kamei tei duibak daeng khou thauna kamaan dui zang tangcna bammei thing bang kum puni. Hei tei sumei ganv ta ping lak ge, ping mak ge, kanuang diak tan tan puni. Tingdui kei makmei khang ni lung gay lak ge. Tingdui kei mak bam ni, kei bam ni, kakhang kamei lung gay mak ge. Kalam thu, kamaan tei duna dui ntimh tow bam tina kakhang gaymei laa tow bam de tw tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay ka salou nimei thu, grow like cedar. Ramei cedar of Lebanon, Lebanon tuang cedar bang khou hei sei aniu zauc keymei khang katuang eight characteristic kakhou mpeyna kha bai lat latmei tuang kheiliak gun nai kamei tei kum aniu ne sei hei cedar bang kumna sei nang ai Christian khat swna aniu lungc bam khou twmei hei kumna kariatlou nimei tuang the. Cedar emit nice aroma. Karim gaymei tiipat e sa aniu chu the. Nang tuang rim asei, nang tiipatna bam dei. Nang ta how mak sini, ramh karim nam gaymei twmei hei, u thangc, mun puang gaymei puang bam khang puan liu guang, puan liu guangmei ganv khou karim mpeyna nam gayna nam tow e. Nang lun nang ta thay how makmei sini nang zanc chuna heipu tei heipui tei thu, kala sa gay ding e twna sa bam e. Katuang khei lia gay e tu e. Ravguangc khou lwmchuimeipui e tu e, latpiumeipui e, pu e. Mi tuang rim gaymei tei sei hei cedar bang kumna aniu ni tii patna bam khou tw tuang e. Heina ramh cedar bang hei foot 150 kaw e, aniu guay chu the. Sang e, dai e, kachi baanc dai pat e. Ryanramei nunc guay, sumei, ryanramei, neih sumei ganv khou lakmei nunc guay rui kabangc, kalim bangc khou tei 5000 maansei gaanv ching panguh ngana dungc biu nuhmei tuang lim bangc tii patna, zaeng thak dan chumei laatow kamei kum aniu guay hei ne. Asei hei, suna bammei, ryanrana bammei, bumaengh khou theic keyna bammei nunc guay tei, aniu Bam Jisu Khrista khou zay guang lana kaniw hei ni zaeng thakmei laatow kan ni khang, tii zaeng thakloumei tuang maansei nunc sw khang, cedar bang kumna aniu ni lungc khou tw tuang e. Kamei hei cedar bang hei aniu cleansing, swn than khang ni piu e, aniu guay how kan the. Gih tuang ravpuat, laina laicha simei guay khou rui swn thanmei ganv khou gay dat the twmei tuang confirmation tei cedar thing rui sw kamei tei kum, aniu hei ne asei, aniu tuang lasa rui, aniu tuang puanpiu puanrey rui, aniu tuang kheiliak rui, asei depressed na bammei nunc, bumaengh khou theina bammei nunc, bumaengh khou zipna bammei nunc, bumaengh khou ryanrana bammei nunc, hei nunc guay tei aniu ni tigayloumei cleansing, Khrista khou zay guang lana, kaniw ryanramei kaguay tei, kaniw tuang paap kaguay tei kuakloumei, swn thanloumei laatow ngam khang, aniu guay ni Khrista khou mi nunc guay tei phungc guangmei maansei nunc sw khou twmei kum salou nimei tuang e. Cedar tuang thau hei preservative, rumh mak khang, tini preserve swlou nuhmei tuang puat swna piu e, aniu guay how e. Sei aniu hei ne, mi tuang mbaanv kandih khou si key nimei maansei nunc guay ta tei, aniu guay rui preserve sw ngammei tuang puat sw khou tw tuang e. Meic simei nunc, rav ta thay makmei nunc, hei guay ta tei Ravguangc khou phungc guang lana, Jisu Khrista tuang zei rui na kaniw guay tei preservative, si dat mak khang, nrumh dat mak khang, paap taanv dat mak khang, kaniw guay tei aniu guay preservative swna lungc bam kandih khang Khrista tuang zei khou aniu phungc guang lana kaniw guay tei hei swn thanlou khang, kaniw guay ni nthanmei tei laatow kandiu khang, mi tuang agent tei swna sei hei aniu cedar tuang thau kumna aniu tuang panty khou ni lungh khang nai e tw tuang e. Kumna cedar bang hei sa kan thak la tau, kamaan zangc thukna zangc key kan e. Kamei hei neih su tini, tingriu tini, tingriu mak tini, kanui ndiak tan tan, kathay nthai tan tan, kalam thu tabui zaeng khou rui cedar bang tei kamaan kandih bang u thangc nthuk key lana deep root, kamaan zangc tip keymei ganv khou, kamei kandih tuang dui tei ntimh tow tan tan lana kasai kabuan gayna ndiak tan tan bammei kum aniu hei ne, aniu lwmmei tuang bumaengh tuang maan tei, aniu bumaengh tuang lwmmei tuang panty khou tuang maan tei zangc key duna zangc key lana, asei nang khou ryanramei, sumei, katuakmei, kungmei azuh guang bam bu sini Ravguangc hu khou nang neihla tan tanna nang tuang Khrista tuang ramgay tei nang tuang panty khou lungclian tan tanna lungcmei nunc sw khang asei hei nang tuang lwmmei tuang maan tei, atuang lwmmei tuang maan tei cedar bang kumna aniu ni zangc tip key khang, zangc key duh khang nai e tw tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay asei, Psalmist na cedar bang ta, Lebanon tuang cedar bang ta sa ngachaploumei kakhou unique characteristic, bailat latmei tuang gun, bailat latmei tuang kheiliak khat nai tina, kachi kasang gay e, karim gaymei pat e, sumei ta ramhmei thei layna ta swn than ngammei khou sin e. Hei tangv khou rui na kamaan zangc thuk keyna zangc key e. Kumna kamei hei cedar bang hei katuang gaymei tuang gun mpeyna nai kamei tei kum asei nang tuang panty khou, atuang panty khou sei nkingna bammei nunc guay, ai ne asei thu, Psalmist sa kamei kum cedar bang kumna akhou karim gaymei pat khang, akhou rui na gaymei tuang meic guayna rui zaeng thakmei laatow kaniw khang cedar bang rui kachi kachang baanc chuyna baanc pat maansei gaanv ching panguh rui na dungcna zaeng thakmei laatow kamei kum, alasa khou rui, alu suan khou rui akhou ni gangmei kaniw guay laatow kaniw khang ai ni sw ne twmei aniu meic guayna hei lungc khou nang maan tei zangc tip key lana, bumaengh tuang maan tei zangc key lana, tingriu pu, neih su pu, tabui sw bam pu, nang tuang panty khou cedar bang kumna kachang ring tan, ndiak tan tan, kathay nthai tan tanmei tuang panty sw khou tu e ti thu ravchaptatmei, Ravguangc khou bammei, rav ta thaymei. Psalmist rui samei hei, rav ta thay makmei ta ramei, Ravguangc khou bammei, rav ta thaymei, Jeremia rui samei, Isaia rui samei, cedar of Lebanon, Lebanon tuang cedar bang tei kumna kamei hei gayna lungc puni e. Chuloumei nkingloumei guay ni sei aniu mi khou Lebanon tuang cedar tei kum gaymei tuang kheiliak, gaymei tuang characteristic, unique swmei tuang gun kheiliak tei aniu ni nai lana, lungcmei nunc sw kho twmei hei duinamei ganv khou meic guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou cedar bang kum gaymei tei lungclianna aniu lungc kho twmei kariakloumei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu tho. Amen.